mancing di Kedol. Katek-katek main sama Aura. Aku ngeri be mancing di Kedol. Tempatnyo agak jauh. Sudahlah, Pa, wayah-wayah di Kedol kau ngomong jauh. Ngomong be kau tu nak main sama Aura. Cie, Aupa main sama Aura terus. Aura, oh Aura, Kiki. Ya sudah, payo kito mancing di Kedol. Idak takut idak aku. Jangan nak ngolahke aku terus kamu. Aura tu bukan siapa-siapa aku. Kami idak akrab idak. Pede rewangi aku ngambek pancingan. Bah. Seru nian tadi budak SMA pada buat tugas anyaman cak itu, Kobal. Aduh, aduh. Aura, ngapo muko kau cak sedih nian itu, Dek? Apo, Yuk? Cak yo punyo Aura tadi ni, eh. Iyo, ini punyo Aura, Bal. Posisi si fisik kontra. Umang mimin lagi nuta balang jobi. Teta doti atas sita. Cici lupik puskalan dia di boci. Fadil, kau nak kemano? Kami nak mancing, Yuk. Iyo, kami nak mancing di Kedol. Nah, kamu ni, budak kecik mancing di Kedol jauh nian, bahayo di situ. Dengeri amun Ibal tu, kayak kamu nyebur, teberak di Sungai Musi cak mano? Ai, nyesel aku ngasih taunyo. Ai, payah-payah be kito mak pancing, ah. Tapi kalau misalnyo Ibal kawan ni dak apo-apo. Nian, nak? Dak usah lah, Bal, ngerepoti kau kagek. Idak, Dogit. Aku kan jugo hobi mancing. Yuk, balik, yuk, eh. Ya sudah, dak apo-apo. Tapi ayo ikut mancing, eh. Yeay.